whanunga le leo nei asfo, le roa ia saan masino nun tolu nei tausanga. E whatalofa mwhaafelo i atu i lau mai mota pua i mai maota malawa i nei asapa ia o le atua. I le ngata o so sa Samoa i Samoa nei, ai whapena i so se tafon nei larolangi, o lo mau mai, ai la tātou por kalame, tālofa lava. O se whapoponga foi nei o le tātou por kalame i nā vivi ia, o le por kalame o pespesenga ma vivi inga i le atua, tātou te whaamanuina ailo na suafa e whaavavagu. O la le whaisalamo o le aso le nei o whaia e le li, i e tātou oli ma fia ai. Whaafitai wau lia le nei fo ia sāpati tātou stapua i airu tātou atua. E to mua atu tātou por kalame i le pese e lua se lau, sifurma le lua. Ua langi ina le au whai pese e whakasava i e. I taitainga di sunga le toi ina ma le whalitua. Ke reta mwhaafitai fua fiwa. Pese e lua se lau, sifurma le lua. Fulitua mai le nava ia sa o tātou ape ai tiute ma whaiba sa whianga iai ma le tangata lava ia. Ai ua toe tai mai lo o tau soifua ma mātou wola i le atua i le amatanga o le nei vai aso. Se ia o tātou mua i uru whale ilo na manumalu pa ia.
o oe mau, o lou ainga, o wō mau me mai, o lou nuu ma le kalesia, se o tātou pepese me whaafitai le atua I lo nanga le lei, whai ai on toi whaatasia I tātou alana whanau whaatuatua. Le au whai pese e whakasasi umu, ma le pese e lua se lau fast food ma le wha, I le taita inga le sunga le whawhiangainga ma le whaletua, tu ia ma mau pe nei pesta, pese e lua se lau fast food ma le wha. mau pia le anga whaafitai o le tangata I le atu. Ono lona alofa, e ala le soifua ato atoa lona alupele o Yesu Keriso. Na ofoi na mai, e ala ilona maliu ma lona taitu man maalo ma le oti ma le tuunga mau. Ina ia ola le tangata anga sala. Le vi inga I fitus fu maltasi, o pese ina le au fai pese e whakasasa anga, I le taita inga le whaafea ngainga ma le whaletua, lan se lota ma freda o ngapo. Pese fitus fu maltasi.
Amu ia I tātou maua le nei tala lelei. Le tala o le ola wa au mai e Yesu. Tātou te talo ina ia tātou langona ma whai ono na finangalo I le lando langi nei. Se lau iwa sifuru ma le lima le pese wa langi ina le aonga sa ma tupulanga le whaka sasa na pitai. Le tai inga le sunga le whawhianga inga ma le whalitua. Ia kina maro ina ale fosio. Pese se lau iwa sifuru ma le lima. Tātou tu mauileli, ele ai lava se mea tātou te papole mātu atu wale ai. Awana te lea tu uala na whanau whatu atua mai lātou wa tari tonu I āteia. Ta pena mai la uwhai pese le sunga le whawhiangainga ma le whalitua tā nuri masana ima pesa leli, ma le e whakasa ta whitoala, I le pese se la uono sifu malima.
no sao ni mai le whawhiangenga ia whiata man whaletua ia Lisa Peli. Ma le au whai pese e whakasa lo te whanga e langina le pese se lau ono se fuma leon. Aua nei ngalo e iai pealu I tau mo whengatai le olanga nei. Ao ti ngā ma whengatai whaatonu tonu whola wai le anga I luma o le ola whaatuatua o le tangata kerisia. E tu mau pea le soi fua fi nau mo le whi aua le atu. O le pese se lau ono se fuma leon. Wana o Yesu lava e mawai le te ofile mui taime fesoa ina ai le fo lauma. I ala ese whaonga ina le ti a polo iso sofa i le wha moe ola o le tangata muli a Yesu. Ahua nei ngalo, o lo ta imua pele li i le fo launga ma le malanga o whaia nei. Lea wata pena mai le au whai pese e whakasa i sana puta, i le pese se lau fast funu ma le vara. I le taita inga le sunga le whawhianga inga ia teni, ma le whaletua ia puna e pati. Pese se lau fast food ma le vara.
E lea I lava se isi suafa e sili le suafa o Yesu Keriso. O le mea lava lea ua matua whaea ina ai o ia e lea tua. Ma fo ina atu ai ia te ia le suafa e sili suafa umalawa. Ina ia to tutuli o tuli vai umalawa I le suafa o Yesu. O e o ile langi, ma e o ile lalo langi. Ma ia tau watu e lau whaiva umalawa. O Yesu Keriso lea li I lava ia. Ia I uai le vi inga o lea tua le tamau. O le vi inga e 5 ma le valu. Ma le kalesia e whakasa sa taua. E taita inga le susunga le whawhia ngainga. Whaaresa ma le whalitua ia mai. Pese e 5 ma le valu.
sau ia Iesu e fo ai fua mai. Whai watu tātou pespesenga i le pese e tolu se lau walu sifuru mele lua. Ua pese ina le au whai pese e whakasa fausanga. Mai le taita inga le susunga i whawhiangainga i a watitangi, ma le wharitua i a ututau asueu. Pese e tolu se lau walu sifuru mele lua.
whaapoponga le nā o le tātou pokalami, I nā vivi ia, mo le nei fo ia sa. Tau ina ia maalia I lau whaafafonga ma sau whaanongolongo, pesepesenga ma vivi inga I le atua, sa mawhai o na langi ina au whai pese whiwhilia o le tātou pokalami. E momoli whaafitai le sunga toi ina mwhawhia ngainga, whale tua ma au loto au whai pese whiwhilia mo le tātou pokalami mo le nei sa. Whaafitai le mtanga luenga le soifua ma loloina, a wale lang sua le tātou pokalami. Ia whaamanuia le atua I whaiva ma tiute o tautua ma au na aisi o tātou atuno. O le upumoni e le aisi atua le tangata. A whai o yeise upu o sala I lau whaafonga, a se whaatinonga o le tau I lau sisina. Whaamangalo se vai ma se whaatau ba. Ia tu mau I le atua lona lava vi inga. Nei se iau I le whaamavau lava. Amen.